Satuan Polisi Pamong Praja atau Satpol PP Banjarmasin gencar melakukan penertiban bagi pedagang kaki lima nang berjualan di atas trotoar atau bahu jalan. Sesuai dengan aturan, berjualan di atas trotoar atau bahu jalan adalah melanggar hak pengguna jalan. Penertiban ini pun diharapkan bisa dimengerti oleh bubuhan pedagang lantaran trotoar atau bahu jalan adalah gasan pejalan batis. Satuan Polisi Pamong Praja Satpol PP Banjarmasin gencar melakukan penertiban bagi pedagang kaki lima nang berjualan di atas trotoar atau bahu jalan. Sesuai dengan aturan, berjualan di atas trotoar atau bahu jalan adalah melanggar hak pengguna jalan. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujain, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 13 Januari 2023 memadahkan, selawas ini telah dilakukan berbagai upaya dalam menangani penertiban PKL nang melanggar aturan, khususnya di kawasan lingkungan kantor Satpol PP di Jalan RK Ilir Banjarmasin nang wayahini sudah tertata baik. Selain itu akan ditertibkan pula bubuhan PKL di kawasan Kayu Tangi, Ahmad Yani, MT Haryono maupun Kuripan, terutama di trotoar nang telah dilakukan pembenahan wan perbaikan oleh pemerintah kota supaya bisa dipergunakan bagi pejalan batis. Selain itu, Satpol PP Banjarmasin ujar Ahmad Mujain akan menertibkan pula bubuhan pedagang nang berada di kawasan Jalan Veteran karena terlihat kumuh dengan maraknya PKL bajualan di bahu jalan. Jadi 2022 tadi kan kita sudah melakukan secara bertahap nih. Pertama dulu di sekitar lingkungan kantor. Nah, dengan ini walaupun ya secara anu, tidak semuanya juga mau mematuhi, ada beberapa juga yang kembali, tapi tetap kita tertibkan. Itu yang pertama di sini. Kemudian kemarin kawasan Kayu Tangi lah. Nah, yang kedua, kemudian yang berikutnya A Yani. Ini kita secara simultan nih berjalan. Kemudian di MT Haryono, terutama lagi kepada wilayah-wilayah jalan yang sekarang trotoarnya diperbaiki. Nah, itu jadi fokus kita, menjaga kenyamanan pejalan kaki dan juga sarpras yang sudah dibangun pemerintah kota dengan dana pajak maupun kontribusi dari warga. Ahmad Mujain berharap penertiban ini bisa dimengerti oleh bubuhan pedagang lantaran trotoar atau bahu jalan adalah gasan pejalan batis.